Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Ndai zawn online kaw na mungga htawn na matu hkawhkang lu ai, tsaw shaga ai KBC muna gyit hkai ni hpe ma, chyeju dum ai lam tsun mayu ai hku re. Ngai gaw Nawng Mung ginwang, Nawng Mung mare na hpung up sara Gu Shen Sin Sar nga ai re. 2021 ning, June shata 28 ya shani kaw na October 18 ya shani du hkra, anhte Myen mungdan ngwipyaw simsa wa lu na matu, kyu hpyi ai a marang e, htawng sharawng rim da hkrum ai hpung up sara mung re. Shada masum jan htawng kaw sharen da hkrum sai re. Dai ten hta, ndai Myen mung kata, maigan mungdan kaw nga nga ai, kamsham ai hpung masha ni yawng kyu hpyi karum ya ai a marang e, ndai zawn lawt grawt pru wa lu ai hku re. Dai hte maren, Nawng Mung hte Budau na Hkrian Kaing Kana Bawng Zung Komiti ni, anhte lawt lu na lam seng ai ni hpe jahkrup ya ai, bai nna ndai byin e azang hta, anhte KBC ningbaw kaba, Sara kaba Doctor Hkalam Samson ni hte rau seng ang ai ni hpe jahkrup ya ai, hpung kanu kawa myit su ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Dai hte maren, tara kasa, Sara Hkun Nawng hte rau sha, tara kasa marai mali ya hpe mung chyeju dum ai hku re. Dai hte maren, lam magup hta ndai anhte lawt lu wa na matu, mungdan kata, mungdan shinggan, maigan mungdan ni kan e, kyu hpyi karum ya ai, alu gumhpraw hte karum ai ni yawng hpe mung, nachying wa chyeju dum ai lam shawng nnan tsun mayu ai hku re. Dai ni gaw, ndai mungga htawn tsun ai lam hpe gaw, anhte Nawng Mung Rawang ga hku na tsun na nngai. Shawng nnan, Chyum ga hpe shawng hti mayu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12, kaji 1 kaw na 3 du hkra hti na re. Shaloi Yehowa gaw Abram hpe, na a buga hte na a amyu, na a nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe shadun na ra de ai mung de sa wa su. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun ya na we ai. Nang mung chyeju daju tai nga let, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai. Na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu na shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Dai ni gaw anhte dai ning na ga baw rai nga ai, Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ga, ngu ai ga baw hte htawn tsun mayu ai hku re. Sungsi a hpai mai nam chang ri, dai ni, Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ga, dung ya ga baw me, Building the Nations in Christ, dung ya me, Karai mung hka hpa ang dung san dung mayung e, ide na ratung bui e, namnat namhpang laika, ang mai disan ani ang san hti asum hai dung ya na, Abraham hpa Karai Kasang me na, nga me htanung ye, nga me di zar ye, mung hpa na di ye, na hpa amyu asi, tatsi dagung kaba tsapin lam e, na amying ga, galu kaba hte, dagawng hkawng sang an hti wa lam e, isut igan dan bling ye amyu, shabyin shatai lam e, ding ye mai hpa yang lawn si e. Alahka wai Abraham, Isak, Yaku, hkawhkam Dawi, munggang chyawt chyang anghkang Yesu Hkristu dung, hti lahprat de hti lahprat e yawng wa, amyu tasi daging hpa e yawng wa, lada buya hpa yang lawn si. Kaya hti manu, hkagap angli lahprat hai ne e yawng wa, Israela amyu ri hpa, amyu hti mai hku me Karai Kasang me, lada zang me, mungdan bi e, ya be na, Karai Kasang ya sakse ri byin hti o e. Ya hpa yang lawn si ku ye, e laka, garai adung hai myit sum myit lum tsawn si lam, ahkyek e, ding ya tara hpa nabat hti daw hai ding mayung e, ani daw hai da, e hkagap angsar lahprat, Mahte hkaru angmai 7, angsan 24 ne 27 hai na, tahpan dung ba dung ne na. Hkang Yesu Hkristu hka hta zang me, ang dung yaw hku me, san asang re da dung. Ngang grin ya lung madam hai, adu chyum dang hpa wa si hpaji ada asang ning abung e dung. Nam wa lung lahka wai hti htai ya, nambung maru mawt ya in e ga, ya chyum anga lam ma-an e dung ya hpa sa lawn si e. In e ga, hkang Yesu Hkristu hka mahta ya, ya be da, matsan ya asang ri, ya ri na, sanghpyi hkun madam hai, adu ya chyum dang hpa sachyaw si ya, asang ning abung e, ya lahka wai, nam wa lung, hti htai lung nambung maru mawt ya rahtu ai na, ya chyum dang ahplat lam, ma lam wa ye, ding ya hpa sa lawn si. Oi lahka wai, ya, hkagap angli nang hkagap angsar lahprat hai le, nayang ya rahtu hai. Garai hka hpa hta zang me, san asang re mi dai ga, amyu tasi daging kaba kaba ya, aya be ne amying ga, dagawng hkawng sang, ahang ya, hpa yang lawn si ku ye. Oi lahka wai ing ga, Wunbawng amyu dung ya, Kachin amyu dung ya, ing ga, e yawng wa, amyu lagung htaru hpa ing, Kachin amyu, Wunbawng amyu na lan ning lahka wai. Aya hku me, garai hka hpa ing, hta zang me, san zang me, ing amyu hpa, ing mungdan hpa, kaw sharawt si ra ya hpa, yang lawn si. Ulaka wai Mahte hkaru angmai 6 angsan 33 hai dung ya. Karai Kasang ya mungdan nang ang ya dingman ya tara hpa, nabat hti ala lam, san lam dung e. Aya hpang dai hkawt wa, dahkum dagwi hpa lam e, dung ya hpa, yang lawn si ku e. Aya bene nambat asum daw hai da, 1 Hpiter hkaru angmai 2 angsan 9 hai na, hta dung ma dung ne na. Tu zang wa ya na si ri ya ya dung adung du ya tara wai. Ka ya tara hpa ing hpa tara sun ya. Karai Kasang ya, ahang ahtang ya, Karai Kasang ya, banli hpa wa tsaw me dahtan lam lahka wai. Ing de lada, rasang rada ahkun ya amyu ri, hkawhkam amyu ri, hkinjawng amyu ri, aya bene san ser ya amyu ri, Karai Kasang me sungsi mahku dadi ahkun ya amyu ri e, dung ya hpa yang lawn si, ulaka wai. Te di ing de, ya mai hpa asi ing ya myit masin narum adung, rana ahtang adung wai, ing dum dadu run zang me, garai ya tara hai ang hkying hkying hkam tsaw me, da dut hai ga action ga ing shabraw si lam ra ya hpa, yang lawn si ku ye. Sung si ya hpai mai nam chang ri, alaka wai. Ing de, deni rasang san ri, ing hkawt wa da, garai ya tara hpa, garai ya hka hpa ang hkying hkying hkam tsaw me. Ang hkying hkying ing hplawn si ning ya tara hai ga wa ra ya banli hpa, wa ra ya hpa yang lawn si e. Oi lahka wai, deni ing da, Wunbawng amyu, dung Kachin amyu, dung da, ing amyu lagung kru hpa, ing Myen mungdan hai ga 1955 ning wai, Kachin amyu, dung ing a ning ya ye. Yung i lahka wai, Karai Kasang na, hkang Yesu Hkristu na, Mahte hkaru, angmai 22, angsan 37 nang, 48 hai dung ya da, madung mada hka kaba ani mai hpa dung ya hpa yang law nse. Nambat hti hai da, Karai Kasang hpa ing ye myit masin daram kut wa, ing ye n-gun atsam, ing ye asak hpraw nsi ai tara kut wa wai, naw nap si lam tara dung e. Ani hka wa hka hai na shada da, azum ahtum lam, htimung htira, htiphung htihka wa si lam hpa dung ya tara ye. Ong lahka ing da, amyu lagung kru ya Kachin amyu dung ya Wunpawng amyu ri na, htimung htira, htiphung htihka wa si jang sa, matsan lam hpa ra ya tara hai, garai adung hai, zum htum si tsaw me, di lam da madung mada i hpa yang law nsi e, Israela amyu ri hpa na yang rai hte Egypt mungdan hai, 430 ning dup wa mayam lahprat hai an yang wai, Karai Kasang bai na gung sha ga hpala htan ga hkawt wa shalawt ya me, garai me bi ya mungdan Hkanan mungdan hpa yawng wa, tahtu si lawn yang ya i e, aya hpa ing myit dum lam wai de. Hkang Yesu Hkristu ing hpa akyu rit salap ya tara ga, Mahte hkaru angmai 6 angsan 15 hai na yang le ga, Hpai Karai Kasang e, kamu mungdan hai na myit sung myit dik myit nawam si ya hti majaw, raga htum madam hai ga, la ye ung la htu za e, dung ye hpa yang law nsi e. Oi lahka wai, lai bri htu hai Israela atsang ri hpa, amyu hti mai hku me racang rada jang me, mungdan bi yang e, munggang hai sakse byin yang e. Oi lahka wai, ing ga dai ni, ya hpa myit dum jang me, garai adung hai chu zum htum si jang me, adu ya amyu tasi dagung banli ga, adu mungdan ga, garai sakse ga, byin lam lahka wai, htimung htira, htiphung htihka, shaja si da dung, dai ni mungga anghtawt htan me dung e, garai munghka i sut na, na hta ning ye hpai mai nam chang ri hkawt wa madam hai, la htu za, chyeju kaba sai.